Chibai ule Mizoramin Inthlan pui kan hnai le ta a boruak po aso swang chho ta le Inthlan tur hi a thei angin kan han thlirlawk dawna bial zong zong thlir lovin bial ngai nom zual tura ngai te kan thlir dawn ani amasa in he channel hi min lo subscribe sak turin kan ngen chewa atu langin like te comment te min lo ti sak turin kan ngen bok cheu ani ole thupuya hanlu don ta ila amazabera chuan assembly constituency number 1 Hachhek bial hi han thlirlawk ta ila Hachhek bial a hian MLA ni lai chu pula Rindika te Congress party ani a ani hi kumsang ni som ni pathum Inthlan a po hian Congress atangin candidate ani le dona MNF party atangin minister thom na tak pura ba romoya roite ading dona ZPM atangin pu KJ dalbek ngeta ading don bok party dang atanga ding tur ero chu October ni som pakhat thleng hi chuan ti chian alo omlo Inthlan masalam pang din mun han thlir ta ila Hachhek bial hi kumsang ni pathum Inthlan a khachuan lokichera bial ti alani a khamitum khan MNF candidate pu ton loya tuna deputy chief minister hi atlinga Congress candidate pani na ane kumsang ni pariat Inthlan pui MNF tlak pui kumle Congress party in sarkar na anchan kuma khan Hachhek bial hian Congress candidate pularin moi ralte atlinga ama nei bertu MNF candidate pu HLN vela chu vote sang ni chuang lain ania hemitrum hian Hachhek bial hian candidate panga an om ane kum sang ni som pathum Inthlan puya Hachhek bial hian candidate panga an oma Congress candidate pularin moi ralte chu avoi ni na atan atling le a ama nei bertu MNF candidate pu sai kap thianga chu vote sang ni chuang bokin ane le a tuna ZPM atilta ZNP candidate pulal zam lovato chong ero chu padina ane kum sang ni som pariat Inthlan khan Congress candidate tho pula Rindika te atlinga he biala hian azonin voithum chu Congress antling to ane kumin sang ni som ni pathuma hian antling le thengem ti chu hunin alaron hridang chu kum sang ni som pariat Inthlan khan thlantlin tak pula Rindika te khan ama nei bertu MNF candidate pula rin enga sailo kha vote chathum samruk parukin ania in ne na sang tak ani lem lo kum sang ni somni pathum kumin Inthlan hian Hachhek bial hi bial ngai nom tur jingami ani ngei arin om achan chu bial tu MLA ni lai pula Rindika te hi mi thatak a bial vil ne tak jingami ani a Assembly House lama po ache thathokat viawin alang chuti lain akhing pui bertu rangai pu Robert Romoi roite hi minister ni lai thom na tak ani a minister jinga chuan na tho nei tamber an hial mai thei pu Robert Romoi roite hi abial pangai Aizol East Tru kalchana Hachhek bial lama kalta ani a mitam takin Aizol East Tru biala dingam tolovin Hachhek bial lama atlan chia ni in an ngaya ma se ama chuan tlan chia ani lo thule an party ho tu ten MLA an nei lo na bial Hachheka din tir an ni thu asoi thung Hachhek bial tinga inom em tu tur pakhat chu sum ani zep thu a cheng lo Mizoram mipuin pu Robert Romoi kan hriat lar dan tak chu a hausa ti ani chuti mek lain Hachhek bial hi Mizoram nam tlem le noi nung kan ti mai bru ho tamna ani a sum sen angai tamna biala soi ani le zela pu Robert hian sum ama chuan viau donem ti ero kan soi thei lova ami cheng teril rusuk thlek ngai tu in sum ero an cheng tamang ti arin thei heti lai hian bial tu MLA ni lai pula Rindika te po supplier lian ani a sum nga ve tho ani po hian sum sen atul ani chuan ain ren bik hau lo nge yang le titia an soidan phei chuan sum sen angai ani po in kan senga ani mai lom ati e anti Hachhek biala hian sum thil ti theina kan mu ani po in thil mak ani lo kan ti theyang chu soito angin MLA ni lai pula Rindika te hi viak thatak abial vil ne pangai tak ania
sum lama aphang bik lo ve bok nen atling le ani po in a om viau kan ti theyang ma se thlamuang taka om chi chu ani bik hau lo a chan chu a khing pui tur berangai pu roba romoya hi sum lama adin mun chu engpo ni se minister ani na anga athunei na mangin Hachhek bial hi a cheina sa a mu thei mason na athlen na saviao tlat ani ZPM candidate pu KJ dal bek ngeta hi Hachhek bial chung mi zol nuam khuwa ani a tui kwala an khosamek thiam na lama MA ani baka pathian thuzir chuak BD zo ani a mi thatak ani ma se ani hi chu atlin zo arin omlo dewa mi in an ngai tlang pui ni in alang chu wangin INC candidate pu Rindika tele MNF candidate pu Robert Romoi roi te hi in bei ber tura ngai an ni a in bei tok tak tur an ni a tling thei an ni ve ve bok chu wangin Hachhek bial hi bial ngai nom tak tur te zinga mi ani pu Robert Romoi roi te hi thiam na lama MPhil B.Ed ani a pu Rindika te ero chu high school achuak lo ni a soi ani pu Rindika te hi zarkota an khusa a pu Robert Romoi te chu chinga veng an ni a pu KJ dal biak nge te chu tui kwal ani thung rindan hanjep zuai ila pu Rindika te le pu Robert Romoi te hi tling thei an ni ve ve kara hian pu Robert Romoi hi abuk arit zok deuh ma chuan ka hria ma se atling nge yang ti ero soilok ngam ani lo atop nan hei hi hanbel zuai ila Inthlana vote thlak hi khua le tui te mo phurna ani a khua le tui tha chuan vote thlak angai pui mo tur ani a vote a thlak ngei tur ani ramro rer tu thlan hi apoi mo a kan ram le nam malam hun hril tu ani a chu wangin vote nei zong zong te chu vote thlaka ramro rel tu atana kan du te thlang ngei turin kan in ngen ani